Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo belser ti malad, mo'nn donn so sia manze, li pa'nn apresie, li'nn kol mwa, li'nn koz mesamman. Me kan li pe al travay, so sia finn revini kot mwa, e eski mo bizin donn sia la manze? Si mo pa donn li, eski li enn pese? Li pe donn zot manze lematin e leswar, me otrer, zot bizin kriye kot mwa. Zot pe vinn kriye kot mwa. Alor, fodre pa ke ena bann tirayman ant bann fami, ant belser, belser akoz enn sia. Alor, fodre pa nou desann dan sa nivo de bases. Alor, donk, tou kiksoz kapav remedie, kapav rezoud alamiab. Ou belser bizin fer enn fason kot so sia pa vinn kot ou, e ou, kan sia la vinn kot ou, pa donn li manze. E pa ou responsabilite sa, responsabilite ou belser, parski li ki finn pran responsabilite sa sia la. Si li pe kit sia la san manze, se li ki gagn pese, ou pena nanye a fer avek li. Swa ou koz avek ou belser alamiab, ou dir li pa les sia la vinn kot ou, swa ke kan sia la vinn kot ou, ou farous li, me ou pa donn li manze parski so propriyeter pa dakor. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo travay dan enn gran firm odit. Defwa nou assign pou fer bann lodit lasirans, bann konpagni lasirans, oubien labank. Eski li haram sa? Ki ou konsey mwa? Mo konsey ou, si ou kapav gagn enn alternatif kom travay, li meyer. Me nou kone ke li pa fasil pou gagn travay, sirtou sa nivo la, pou sorti enn, par exanp, kom enn aktier, oubien kom enn oditer, e pou al dan enn lot, vedir, dan enn lot channel travay, li preske inposib de nos jours. Me si ou kapav evite, li meyer. Me sinon, pena okenn problem lor ou, parski se pa, vedir, ou travay, li pa rezim dan fer odit lasirans e labank. Si ou ti enn dimoun ki finn et anplwaye par labank pou fer selman odit labank, la pa gagn drwa. Ki vedir ou form parti dan sistem la apar antier. Si ou finn anplwaye par enn lasirans selman pou fer lodit de lasirans de sa konpagni la, ou pa gagn drwa. Me si ou dan enn firm accountancy, enn firm ki fer odit, ki sa firm la, li fer odit pou enn variete de konpagni, de diferan, vedir, de diferan domenn de tranzaksion finansier. La, dan se ka, par exanp, ou ena enn dizenn, enn santenn, vedir, bann konpagni. Ladan, ena enn de labank, enn de konpagni lasirans. Alor, li pa haram an limem. Me nou dir, si nou kapav avoid sa, li meyer pou mem. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Mo pa fer katam, me mo fami konplet fer katam. Mo kapav al zis manze la? Mo fami osi kone mo pa fer katam, me zot inn invit mwa. Alor, si ou fami kone ki ou pa fer katam, zot inn invit ou, si ou kapav, vedir, renons a sa linvitasion la, li meyer pou mem. Me si ou kone pou renons a sa linvitasion, ou deklinn sa linvitasion, sa pou koz bann amertim, bann fristrasion, e sa kapav gat bann relasion familial, sa ki ou fer, ou atann tou bann inovasion ki fer pandan katam termine, lerla ou al dernie er pou selman manze. Pou selman manze avek lintansion pou prezerv relasion familial. Si ou fer li dan sa fason la, pena okenn mal. Kestion swivan. Salam aleykoum, mwa mo kone ki zour Qiyama tou dimoun pou et leve ni, selman ena enn personn pe persiste avek mwa, li dir mwa koumsa ki enn zom ki zame pa finn koup so labarb, e enn madam ki zame finn koup so seve, zour Qiyama, zot pa pou ni. Zot seve pou kouver zot lekor. Mo ti anvi kone eklersisman lor la. Toudabor, sa dimoun ki'nn dir ou ki si enn zom zame inn koup so labarb e enn madam zame inn koup so seve, li pa pou ni zour Qiyama. Eski Allah inn dir li sa? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li sa? Alor, tansion, apel sa mansonz, apel sa koz manti lor Allah, apel sa koz manti lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. So konsekans, se ki li pou al dan lanfer si li pa fer tawba. Li merit lanfer plito si li pa fer tawba. Parski zame Allah finn dir sa, zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa. Deziem, dan sa parol, li pe akiz bann epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Bann epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, apre lamor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti tay zot seve. Alor donk, dan so rezonnman li, kan tay seve, nou pou ni. Si nou pa tay seve, nou seve pou kouver nou lekor. Me donk, madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti tay seve, ki pou ariv li? Alor donk, eski li pe akiz bann madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Alor, se pou sa ki nou dir, kan pena konesans, pa koze. Zame Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes sa, e pena okenn zistwar lor la ke nou seve pou kouver nou lekor. Me bann Afrikin ki pou ariv zot? Bann Afrikin, om e dam, zot seve pa vinn long. Me kouma zot seve pou kouver zot lekor zour Qiyama? An realite, tou dimoun pou resisite ni zour Qiyama. Ou ena long seve lor dounia, ou pena long seve lor dounia, zame ou'nn tay ou labarb, normalman, enn zom pa gagn drwa tay labarb. Me ou'nn tay ou labarb oubien ou pa'nn tay ou labarb, enn madam inn tay so seve oubien li pa'nn tay so seve, li pou resisite ni. Parski se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir sa. Enn hadith ki raporte dan Bukhari oubien dan Muslim, Aisha radiyallahu anha dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Yuhsharun nasu yawmal qiyamati", bann dimoun pou leve, pou resisite le jour du Qiyama, hufatan, nu-pie, uratan, ni, san vetman, ghurla, e mem ki sirkonsizion, li pa pou exis. Savedir zot pou resisite kouma zot finn pran nesans. Kama bada'akum ta'udun. Kouma Allah finn kre nou, dan lamem form nou pou retourne. Alor donk, Aisha radiyallahu anha finn etone. Alor li finn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulallah, o Mesaze d'Allah, an-nisa war-rijal jami'an yanzuru ba'duhum ila ba'd?" Eski misie, madam, sakenn pou get lekor zot kamarad? Alor donk, Aisha radiyallahu anha finn konpran sa dan lesans literal. Alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir li, faqal, "Aisha, ya Aisha, o Aisha, al-amru ashaddu an yunzara ba'duhum ila ba'd." Alor donk, kone ke sa sitiasion zour Qiyama la, li pou telman dir ke personn pa pou ena ni lanvi, ni letan pou get sakenn zot kamarad. Personn pa pou gagn letan pou fer sa. Zot lespri pou selman avek zizman. Donk, sa se parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou tou pou resisite ni, e personn pa pou gagn letan mem pou pans pou get so prosin zour Qiyama. Kestion swivan. Eski mo gagn drwa gagn inpe detay lor, eski mo kapav gagn inpe detay lor kouma enn madam fer sizda, so koud bizin tous anba? Ena dir wi, donn enn eklersisman, donn enn eklersisman lor la, de lapar de nou ser Alia Iman. E dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou kone ena sertin bann hadith ki montre diferans ant salat madam e salat misie. Me selman, dapre nou, nou, vedir resers, e sa ki nou konvink lor la, bann oulama ki finn spesialize dan domenn hadith, bann hadith ki fer referans a enn diferans ant sertin bann form, sertin bann postir diferan ant postir bann madam dan salat e postir bann misie, se bann hadith ki pa otantik. Par kont, sa ki nou ena otantik, se ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn, tou sa ki li dir, li konsern misie, madam. Tou sa ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, tou lord ki li done, li pe donn misie, madam. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn profet pou bann zom e bann madam. Si sertin lord li aplikab exklizivman pou bann misie, li pou dir, sa zis pou bann misie. Parey, par exanp, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan finn fer lor haram ek laswa, li'nn dir, "Inna hadayni haramun ala dhukuri ummati." Sa de la, lor e laswa, li haram lor bann zom. Savedir kan ena bann lalwa spesifik a bann zom, li dir. Kan ena bann lalwa spesifik a bann madam, li dir. Me kan li koz zeneral, li aplik pou misie, madam. Alor, dan hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "I'tadilu fi sujud", poz zot lekor bien dan sizda, "Wa la yabsutu ahadukum dhira'ayhi inbisat al-kalb." Ki personn pa poz zot koud lor later, parey kouma lisien fer. Sa hadis la raporte par Muslim. Alor sa, se enn prev ke misie, madam pa gagn drwa poz zot koud lor later. Deziem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe fer salat, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer salat, li ti pe fer sijda, فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه. Li ti pe ekart so de lame ziska blanser anba so lebra ti pe paret. Alor donk, so koud ti leve, li ti ekart so lame. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Fer salat parey kouma zot trouv mwa fer salat. Donk, li tre kler ke sa ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, li aplik pou misie, madam. E dan lot hadis ki konfirm sa ankor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "الرجال شقائق النساء." Bann zom e bann madam, koumsi zot enn sel per. Lamem soz. Alor donk, tou lalwa aplik pou misie, madam. Kan Allah finn defann, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn defann enn misie pou poz so koud, alor sa i aplik lor madam osi, e sa se lopinion pli otantik. Kestion swivan. E mo'nn aste enn morso, enn plot, vedir later, enn porsion later, e ki peyab an trwa installment, dan 3 an, e san lintere. Alor, mo finn fini pey, vedir mo ena selman enn dernie peyman pou fer an avril 2023. E eski li konsidere enn loan e nou bizin kalkil zakat lor la? Eski nou bizin tir zakat lor la oubien nou fini tir li, apre nou kalkil nou zakat? Alor, ena diverzans dopinion bann oulama lor lakestion. Ena bann oulama dir, di moman ki larzan la dan ou lame, li zakatable. Tan ki ou pa ankor peye, li zakatable. Lopinion pli otantik, ou bizin gete ou. Si ou pou tir zakat lor totalite de ou som, par exanp, ou ena pou pey 1 milion. Ou ena 1 milion e 100 000. Dan se ka, savedir, par exanp, si ou pou tir zakat, si ou ena 1 milion pou pey zakat, pou pey sa later la, plis ou ena 100 000 dan ou lame. Savedir ou ena 1 milion 100 000. Oubien ou ena 1 milion, par exanp, ou ena 1 milion selman. Ou ena 1 milion selman. Si ou pou pey sa, si ou pou tir zakat lor sa 1 milion la, ou pa pou kapav, savedir si ou pou tir 1 milion, 2.5 poursan 1 milion fer 25 000. Si ou pou tir zakat lor sa som la, ou pa pou kapav pey ou later. Ou pou ena enn mank de 25 000 roupi. Dan se ka, pena zakat lor la. Ou det li vinn enn priorite. Me si ou ena enn gro som larzan, ou ena 1 milion plis 100 000. La, konbien ou bizin tir zakat? Ou bizin tir zakat, savedir apepre 27 000 roupi. 27 000 roupi ou bizin tir zakat. Si ou tir 27 000 roupi lor 1.1 milion, ou pou ankor ena, vedir 1 milion 75 000, par exanp. Ou pou kapav donn ou installment. Savedir, ou bizin baz li lor la. Si ou pou tir zakat lor sa som ki ou bizin peye la, sa trwaziem installment la, ou pou ena larzan pou kapav peye kan, malgre ou tir zakat, ou bizin tir zakat lor sa som la osi. Me si ou pou tir zakat lor sa som la, finalman, ou larzan pou diminie, ki li pa pou ena sifizaman pou kapav pey installment, lerla ou pa tir zakat, ou pey ou det an priorite. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo mama ena 55 an, li anvi aprann arab pou konn Koran. Eski ou madam donn leson oubien ou zanfan? E alhamdulillah, enn kestion ki tre interesan. Nou fer enn apel a bann frer, bann ser, e nou pe, inshallah, avek led Allah, e par nesesite sa, parski nou pa pe kapav expand, nou pe bizin al dan sa direksion la. Nou ena enn lekol internasional, alhamdulillah, e ena bann zanfan depi Kanada, depi Lafrans, e depi Lenn, mem depi Lenn ki pe, vedir aprann lor la, me nou pa pe kapav extend sa lekol la, nou pa pe kapav azout bann size ladan, nou pa pe kapav fer li vinn enn lekol, vedir konplet, parski par mank defektif e mank de finans. E osi, nou ena lekol koranik pou bann adilt, bann madam, le lindi, le mardi, zedi, e osi nou ena dan Port-Louis e osi dan Coromandel. Nou finn gagn propozision osi pou expand li dan plizier landrwa. Sof ke nou pena efektif e nou pena finans. E nou pena enn striktir ki nou kapav met an plas pou kapav fer li mars, vedir smoothly, kouma nou dir. Nou ena osi enn lekol Tahfidh al-Quran, kot spesialize dan memorizasion Koran pou bann zenn fi. Nou fer sa trwa fwa par semenn. Alor, nou dan lobligasion, nou dan enn sitiasion kot nou pena swa eksepte met an plas enn sistem ki nou kapav expand pou kapav, vedir, propaz din. Kouma rasion li inportan pou bann dimoun mizer, kouma donn nouritir a bann pov li inportan, li pli inportan donn Islam bann dimoun. Ledikasion din, li pli inportan ki manze bwar. Alor donk, kouma bann dimoun pe investi dan nouritir, pe donn zot zakat pou donn manze bwar, pou donn zot lil la, et cetera. Alor, definitivman, bann travay osi konkre ki ansegn Koran, donn formasion islamik, e donn formasion islamik bann adilt, bann misie, bann madam e bann zanfan, li pli inportan. Alor, pou set rezon ki nou fer enn apel a bann frer, bann ser, zot deza finn trouv lafis ki nou finn mete, nou finn poste lor Facebook. E donk, nou demann zot, remet nou zot zakat, zot lil la, mem CSR, mem sadaqa jariya, pou nou kapav realiz sa bann proze o pli vit posib e pou ki nou kapav donn plis fasilite a tou bann dimoun. Get par exanp, sa madam 55 an la, nou bizin enn madam ki spesifik pou kapav ansegn arab. Parski nou, lefektif ansegnan, li telman minim, nou ena selman mo de fi avek enn ser ki pe handle tou sa la. Zot pa pe kapav pou sink fwa par semenn, swa dan Port-Louis, swa dan Coromandel, swa ayer. E leswar, fer Koran. E answit, kan fini fer Koran leswar, answit al lor online pou fer lekol online, li finn vinn insiportab pou sa bann ser la, ki Allah rekonpans zot pou bann sifie sa ser la. Alor, se pou set rezon nou demann zot zot koudme, bann frer, bann ser. Alor, ed nou pou nou kapav expand, pou nou kapav pran ankor bann profeser. E kouma zot kone, si nou fer, nou met bann post lor Facebook ki nou pe rod, nou pe rekrit bann profeser. Alor donk, selwi ki ena konpetans, selwi ki kapav ena konpetans pedagozi e osi konn deal avek dimoun avek respe e dan bann bon fason, alor zot kapav koste avek nou e nou pou anplway zot pou kapav fer sa travay la marse. Alor, inshallah, di moman ki nou finn resi settle, nou pou pran kontak avek zot, inshallah, e mem sa bann dimoun dan sa bann laz la, si zot interese, zot pou kapav partisipe, inshallah, me nou demann zot zot kontribision. Nou finn fer enn foundation, me petet boukou pa kone foundation, so prosedir li telman konplike, parski se enn sistem tre transparan e li kontrole par le, vedir le FSC. Vedir le FSC ki enn institision gouvernmantal ki tre kredib, ki li zer, ki li ena enn regar, enn ley lor tou tranzaksion de bann foundation. Me prosedir pou gagn kont labank, li kout parfwa enn an. La, nou ariv 6 mwa, nou pa ankor gagn nou kont labank. Me, inshallah, nou espere ki avan lafin de Ramadan, nou kapav gagn li. Me sinon, nou finn fini tir resi. Selwi ki interese kapav vinn ver nou e zot remet zot larzan, nou donn zot enn resi, inshallah. Alor, donk, kestion swivant. Ou kapav explik mwa, eski gagn drwa fer wazou kan ou fini pran ou bin, ou shower, e pena linz? Eski wazou li valid? Definitivman, pena okenn mal ladan, parski zame Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn kondision, si nou deveti, si nou anlev nou linz, nou wazou kase. Zame finn dir sa dan Koran, e ni Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa dan so hadis. Savedir, kan pena okenn kondision dan se sans, alor donk, tou kiksoz li permisib. Me selman, biensir, kan enn dimoun pe deveti, li pe anlev so vetman, li bizin a labri de tou regar, sof enn misie, enn madam. Vedir, illa li bu'ulatihin, exsepte bann misie, bann madam, parey kouma Aisha radiyallahu anha, parfwa, li ti pe bengn ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fayamuruni fa attariz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ordonn li pou deveti, pou li deveti limem, pou li anlev so vetman pandan ki zot ti ansam dan saldebin. Alor Aisha radiyallahu anha, nou mama, mama de bann krwayan, ti pe anlev so vetman, e sa, hadis la raporte par Bukhari. Alor, pa ti ena kestion, eski kan fer wazou, bizin remet linz la oubien non? Savedir, permisib, wazou pa kase. Kestion swivant. E mem si arive enn dimoun finn trouv ou ki ou awra inn paret, ou zanfan inn trouv ou, oubien ou manm de ou fami inn trouv ou, ou paran finn trouv ou, oubien ou misie inn get ou, wazou pa kase, mem si ou pa finn ena vetman dan sa moman la. Kestion swivant. Mo finn koumans gard roza zedi, vi ke mo an Frans, e bann mizilman isi an zeneral, zot finn koumans gard roza le zedi. Mintnan, inshallah, mo pe retourn a Moris. Mo kestion, se ke si Moris gagn 30 roza, lor 30em zour, ki mo sipoze fer par rapor a lefe ke mo finn gard enn zour lavans? Deziem parti mo kestion, Si pandan vwayaz, petet mo pa'nn gard enn roza, eski mo ranplas roza la o 30em zour de roza? A note ke mo fer Eid avek mazorite. Si inn arive, ou finn gard roza an Frans enn zour avan Moris, e ou finn gard roza pandan ki ou pe vwayaze, e ou ariv a Moris, e Moris gagn 30 roza, ki vedir ou pou gagn 31. Alor, pena 31 zour dan enn kalandriye islamik. Savedir, kan Moris ariv le 30, ou pou ariv le 31, ou bizin pa garde sa zour la. Me selman ou pa gagn drwa manz devan bann ki pe gard roza. Ou kapav manze an sekre. Ou bizin manze an sekre, ou pa gagn drwa manze le zour de Eid pou ou. Vedir ke le 31. Savedir, lerla, ou pa manze, ou abstenir, e donk, lerla, ou gagn 30 roza parey kouma Moris. Me si inn arive, pandan vwayaz, ou pa finn garde. Savedir, lerla, a Moris, kan ou garde ansam, si Moris gagn 30 roza, ou si ou pou gagn 30 roza, lerla, ou gard 30 roza avek Moris, ou pena pou ranplase. Parski li pou vinn 30 mem. Savedir, si ou finn ena deza enn zour lavans, e le zour di vwayaz ou pa'nn garde, lerla, ou pou egal avek bann dimoun ki pe gard roza Moris. Swa ke, si ou gard roza pandan vwayaz, ou pa gard roza kan si Moris gagn 30. Me si ou pa finn gard roza pandan vwayaz, ki meyer, ki sa, li se sunna, ou pa gard roza pandan vwayaz, lerla ou gard ansam avek Moris, e si Moris gagn 30 roza, ou si ou pou gagn 30 roza, lerla ou fer Eid ansam avek Moris. Kestion swivan. Eski li obligatwar pou enn madam li met soset kan li fer swalat? Eski si li pa mete, eski so swalat konte? Alor, plis, vedir explike de lapar de nou ser Masouda. Alor, toudabor, nou bizin gete dan de kontex. Eski lipie enn madam li awra, bizin kouver? Diverzans ant bann oulama, ant mazorite bann oulama e Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh. Bazan lor kwa sa diverzans? Bazan lor interpretasion Koran e hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, li'nn dir ke lipie enn madam li pa awra. Kan nou pe koz lipie, nou pe koz ziska sevi. Li pa awra, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn bann madam pou kouver zot, illa ma zahara minha. Exsepte sa ki normalman paret, ki nou pa kapav, vedir, kasiet li. Alor donk, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, li finn dedwir ke bann kiksoz ki nou pa kapav evite, ki parfwa li paret, se lipie, le vizaz, le pwagne e lipie. Alor donk, bazan lor la, li finn montre ke, vwala, Koran finn donn permisibilite ke lipie paret, savedir lipie pa awra. Par kont, mazorite bann oulama, zot finn fer referans a sertin bann verse Koran osi, e osi bann hadis. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran pe dir, "Wa la yadribna bi arjulihin." Napa bann madam, fodre pa zot tap zot lipie, fer son, "li yu'lama ma yukhfina min zinatihin." Ki par sela, zot bote dan zot lipie paret. Alor donk, sa verse la pe montre nou ke Allah finn anpes bann madam tap zot lasenn dan zot lipie, fer son, pou ke dimoun, bann zom pa get zot lipie. Parski lipie, Allah finn dir, se bote. Bote lipie. Swa sa bizou la, me osi lipie, li zeneral. Alor, dan sa verse la, nou trouve ke lipie, fodre pa gete, fodre pa les lipie paret pou zom gete. Alor donk, dan sa verse la, pe montre nou ke lipie, li enn kiksoz ki bizin kouver. E osi hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki raporte par Safiya radiyallahu anha. Alor donk, madam Umm Salama radiyallahu anha, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Man jarra thawbahu khuyala", selwi ki finn les so vetman trene, "lam yanzurillahu ilayhi yawmal qiyamah." Alor, Allah pa pou get li zour qiyama. Umm Salama radiyallahu anha, li pe dir, "Ya Rasoulallah, kayfa tasna'u an-nisa?" Bann madam, me kouma pou fer? Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yurkhina shibran." Les zot rob trene, savedir sa lalwa la pli pou bann zom. Me pou bann madam, zot bizin les zot rob trene enn pa, apartir zot sevi. Alor Umm Salama dir, "Faqalat idhan tankashifu aqdamuhun." Be si enn pa apre sevi, malgre sa, kan nou marse, bann madam zot lipie pou paret. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fayurkhinahu dhira'an wa la yazidna alayh." Alor donk, ki zot les li trene apartir zot sevi, 50 santimet apepre, me pa azout plis ki sa. Alor, dan se hadis, nou trouve ke Umm Salama pe et konserne, atansion, madam zot lipie pou paret. Alor, ki nou konpran par sa, kifer si sa pa ti enn awra, li pa ti pou enn concern, li pa ti enn problem. Alor, fodre ke lipie enn madam, li obligatwar pou kouver. Nou ena osi hadith, "Al-mar'atu awra", enn madam, li enn kouvertir an limem. Nou bizin kouver partou, exsepte vizaz e lame. Alor donk, lopinion pli otantik ke si enn madam pe sort an piblik, li oblize kouver so lipie avek enn soset oubien dan ninport ki fason avek enn long rob ki trene. Par kont, madam dan salat, alabri de tou regar, eski li bizin kouver so lipie? La osi ena diverzans ant bann oulama. Boukou bann oulama, zot lor lopinion ke dan salat, pa neseser kouver lipie, si li pe paret, vedir nou pran prekosion pou kouver nou lipie, me selman si li finn dekouver, par exanp, pla lipie finn dekouver, oubien enn parti ledwa finn dekouver, li pa enn problem. Li pa enn problem. Abu Hanifa, pou li, lipie deza pa enn awra, gagn drwa dekouver. Sertin bann oulama dir, nou pran nou prekosion, nou kouver nou lipie avek enn long rob. Si nou arive dan sijda, nou pla lipie inn paret, oubien enn parti nou ledwa inn paret, li pa afekte salat, pena okenn problem. Me ena bann oulama, zot insiste, non, pena okenn exsepsion ladan, dan salat osi bizin kouver. Lopinion pli otantik, se ke dan salat, si nou pe fer li an piblik, nou bizin kouver nou lipie. Me si nou pe fer li dan lamezon, nou bizin pran prekosion, meyer nou kouver nou lipie pou nou evit sa diverzans la. Savedir nou met enn long rob, oubien nou met enn soset pli fasil, oubien bann madam, zot kapav, zot met enn long tious ki trene, koumsa zot lipie kouver. Savedir nou evit rant dan sa konfizion la, sa polemik la. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn biznes legim, frwi, nou bann vann ti, e nou vann bann ti snack e labwason. Mo kestion se kouma pou kalkil zakat lor bann lartik la? Sak semenn nou gagn nouvo marsandiz pou frwi e legim. E zot pe reste, zot pa res plis ki enn semenn. E osi, preske tou le semenn zot pri sanze. Bann lartik ki reste inpe pli lontan, se bann ti gato e labwason, maximum 2, 3 mwa. Alor, kouma tir zakat? E sa, se enn konfizion ki boukou dimoun gagne. Zot panse ke bann prodwi ki zot vande bizin fer 1 an. Pa exist sa. Kiksoz ki bizin fer 1 an, se ou rises, ou larzan, cash. Me zakat lor biznes, ou kapav ena bann item dan magazin, li kapav fer 2 zour, li kapav fer 1 an, li kapav fer 6 mwa. Pa bazan lor la sa. Zakat lor biznes, ou bizin toudabor fer enn linvanter. Ou get dan ou biznes, komie Pepsi ena, komie Coca ena, komie zi rezin ena, et cetera, et cetera. Komie, ben, legim ena dan sa moman ki ou pou tir zakat, komie bann ti snack ena, sokola, ou fer linvanter. Dizon, dan ou snack ena 100 000 roupi so valer. Alor, ou pran sa 100 000 roupi so valer. Ou get ou cash dan ou lakaz, dan ou lamezon. Oubien si ou anvi tir li endepandan, alor ou tir lor sa 100 000 la, ou tir 2,5 %. Me sa se mo pe fer li sinp pou ou. Me sinon, ou pran larzan dan ou labank, dan labank, ki, si se mem larzan, larzan biznes e larzan labank. Ou pran larzan dan ou labank, ou pran larzan ki ou ena dan ou lame, cash in hand, larzan ki ou'nn prete a kour term, pou enn semenn, pou 2 semenn, dimoun ki ou finn pret dimoun. Par exanp, ou ena dan ou lakaz 50 000 roupi, ou finn pret ou frer 25 000 roupi, semenn prosenn li pou rann ou. Sa fer 125 000, 75 000. Ou ena 100 000 roupi linvanter dan ou magazin, fer 175 000. Ou ena dan labank 200 000 roupi, fer 375 000, ou tir 2,5 %, 375 000. Savedir, kan ena biznes, ou pa get item la, eski inn fer 1 an oubien non. Ou fer linvanter, ou estim valer de sa biznes la, lerla ou azout tou bann larzan ki ou ena ansam, ou tir 2,5 %. Sa se lafason lapli sinplifie ki mo kapav dir ou, e par sela mo dir zot, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E pa bliye, frer an Islam, touzour ankor enn apel, e ed nou, par donn ou zakat, ou sadaqa, ou lillah, jariya, CSR, pou nou kapav realiz sa masjid, sa madrasa, lekol koranik e sa dawah center, pou nou kapav ed nou bann frer, nou bann ser, nou bann zenn sirtou, pou ki zot viv dapre Lislam e pou zot gagn lakonesans islamik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.